Toi ziyá ekkán aijja Abul Kasim báiye kinaror mazé nam dóitto mone no hoór amottú na. Suimong hoódde íbaye, íbaye ekkán aijja video, íbar hotá loi ar ekkán video lamailo de Abul Kasim báiye. Beca beci gom laiggé. Keén gom laiggé buli hoilé, ebbe aigge fán gom laiggé. Toi bafol bazi ól, añára zedún social mediar mazé media ókkol gorór, gom gorí yián mui ki hoitó somodde, yián ekkán gorí tuáñra bekkúne fúniyaré amol gorí. Yiánor ekkán gorí bazi ól bafol tuáñrattú házar házar añí maf sai, ekkán yiánor bála bura hoi aiba. Ki buli hoilé, diyóre bóle, diyó hoilé hoó, fori hoilé hoó, ham diyaré baade ar ham zettó túrai giyé ar none ham dibálla ham nái. Toi ekkán bába sinta gorí yáre bóle hoódde. Yáde itaráre de ham dibálla de ham de nái yá. Yá itaráre ki ham ditam? Bábi sinti yáre tuai tuai saádde ham zettó honómikká nái. Ar uggúa maincé hoódde, hoódde ekkán ham asé, ki buli hoilé, hoódde duniyair mazé hoódde, kutta hoódde híba, híbattú ziyán niki les asé, hoódde itaráre hoódde les, kuttar les motá do, uzu goittó hoó. Ham tuaiyaré ham failó de kuttar les. Toi kuttar les zetún mote etún uzu táke, baade none ammotó odode boriyaré beñk ói táke. Toi tuai taiyaré ham failó de kuttar les motá don. Toi ziín niki añára ARSA alikinor hélaf gorér, Rohingyar hélaf gorér, ARSA alikinor hélaf gorér mani fura Rohingyar hélaf goron. Toi tará ehón añáráre ki ham dito saádde, e kuttar les motibálla ham dito saádde. Tará nize kutta, añáráre kutta buli buzí, kuttar les motiyaré uzu goittó hoódde. Toi hétolla báfi sintiyaré bafol bazi ól, tuáñra midiya gorí yáre social midiyar mazé hotá tará hoór, ekkán gorí bazi hísab kitab gorí yáre tarár hotá tará ekkán gorí yáre no hoi faille beci behétor óibo. Toi hétolla hoódde bazi ól, añáráttu honó kissú, honó kiyé nái, cúde ki la ilaha illallah. Añára zettór mazé añárár hók, Ruáingar hók loibálla, zibá niki Allaye añáráre milaiyé, híbaye hók loibállao loibó, Allar uore ekin gorí, loi no failleo no loibó. Kintu tuáñra ektivist buli hoi bar mulukot zaiyaré roiyó de manúic, añáráre honó keda tuáñra mocuwara yó no diyó, honó hotá no hoiyó, añáráttu tuáñráre no laáro. Tuáñráre zetaráttu lager, hítarare hoó tuáñra. Kuttar les tuáñra motát táko, añáráre kuttar les motibálla no hoiyó. Añára cóitan no. Añára kuttar les moti de manúic no. Añára cúde ki, ze Allaye banaiyé, hé Allar ebadot gorí, Añára Allar fore borosa gorí, ekin gorí. Añáráre Allaye dilo dilo, no dile Allar. Añára bicí gunágar bonda. Hétolla Allaye no der de fán, añára dilor buzá faijjí. Kintu tuáñrar hotá añára fúniyo no, hoóiyo no. Hodukkún berái suráiyaré hotá hoór, bicí elóm foijjó fán na tuáñra, ó Suima. Bicí fonná foijjó no? Aijja fonná foriyaré Busidongor mazé MP gorí. Ruáingga no aibár agottú tui noni daiyos goi uçá. Tui añáráre ki hotá hoibálla aiccós de eçé? Añáráre ki buzáibálla aiccós de? E faltu hotá iín no hoóis. Mog bagiré hoógoi. Tuáñrar Mog bagi babaré zaiyaré hoógoi. Ruáingga telebicon armir sobordaroré Ruáinggare bilkúl no hoóis iín tui hotá iín. Tuáñra pura no matiba, no hoiba. Óra hotá hoilé bicí hoó zaibo né bazi. Buijjó né? Gal luwó tuwó iri rohón hotá udún hoór uçá. Ki fonná foijjó de tuáñra? Há? Ruáinggare mari mariyaré háite háite tuáñra bidecót zaiyaré aijjó foijjonto háibálla kucíc goródde. Tabber uman tabbe ól. Há? Tuáñra Mog bagir babaré zaiyaré hoógoi. Ruáinggare no hoóis hotá iín. Ar Kasim bái, naraz no óiyo, endilla óra zóra activistor hotá tuáñr cenelor mazé no ainno. Aní ar Ruáinggare e hotá iín no hoiba.